On la reconnaît à ses pieds qui ne sont pas humains. Au Maroc, son nom circule encore. Aïcha Kandisha ou Lala Aïcha quand on parle d'elle avec respect. On dit qu'elle apparaît toujours près de l'eau. Un oued, un puits, un marais, sous l'allure d'une femme d'une beauté impossible. Ses bracelets teintent, ses cheveux flottent et c'est souvent au moment où on baisse les yeux qu'un détail trahit tout. Ses pieds ne sont pas humains. Certains les décrivent comme ceux d'une chèvre et d'autres comme ceux d'une chamelle. Elle séduit l'homme qui s'attarde, l'ivrogne ou le voyageur trop confiant. Et l'histoire se termine toujours de la même façon, par la folie, la disparition ou la noyade. Les origines se mêlent. Pour certains, Kandisha vient de Condessa, qui veut dire comtesse. Souvenir d'une époque lointaine au XVe et XVIe siècle, quand les Portugais s'étaient installés dans des forteresses à El Jadida et à Zemmour. Une femme à l'époque piégeait les soldats pour les amener dans des endroits sombres et s'en débarrasser, pour venger son mari décédé de la main des soldats ennemis. Et le récit s'est transformé en légende. Et pour d'autres, elle est beaucoup plus ancienne. Une djinniyya des eaux, une gardienne redoutée des rives, qui est là et qui présage un danger nocturne. Mais Aïcha Kandisha n'est pas simplement un esprit d'effroi. Dans les rituels Gnawa ou Amatcha, on l'invoque parfois comme Lala Aïcha parmi les esprits de transe. Pas pour provoquer la peur, mais pour apaiser. La musique, le gembri, le krakeb ou l'encens servent à calmer une emprise symbolique, à soigner une angoisse. Les gestes varient selon les régions. Le henné, le lait, le parfum peuvent être encore utilisés, ce qui montre que le mythe s'adapte et vit encore. Mais au fond, Aïcha Kandisha est tout à la fois. La mémoire d'un conflit ancien, un esprit des eaux qui rappelle le danger réel et une morale sociale qui fixe une limite. Ne pas provoquer l'invisible et ne pas s'attarder sur le rivage la nuit. Et si un soir on murmure ton prénom près d'un puits ou d'une rivière, garde la lampe haute et reste dans la lumière.